Lelo Panyasa Voice Box tabweranso ndi mawu a Bambo Innocent Mutolo aka The Game Changer. Iwo lero ndithu pa 7 June 2024 angofuna kuyika maganizo awo pa nkhani zimene ndithu zinali ku khoti zokhudza wamkulu wa nthambi ya zona anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno immigration amene wandithu ndi a retired Brigadier General Charles Kalumo amene ndithu khoti lagamula kuti iwowa ayenera kuti asiye ntchito yawo ngati mkulu wa nthambi imeneyi chifukwa chakuti kusankhidwa kwawo kunaphwanya malamulo a dziko lino. Nde afuna kambe nkhani imeneyi komanso iwowa ndithu akufunapo kukambapo za mmene dziko lathu likuyendera pansi pa utsogoleri wa olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti a Innocent Mutolo aka The Game Changer atibweretsera zotani modo yawo ya lero pa 7 June 2024 pano pa Nyasa Voice Box. Ndipo maulemu tikupemphani kuti ndithu inu amene mmatimvera pano pa Nyasa Voice Box muyike maganizo anu in the comment section below kuti zimene anena a Innocent Mutolo The Game Changer inuyo ngati Amalawi amene ndithu mmakavota mugwirizana nazo kapena simugwirizana nazo, mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Moni Amalawi, amuna ndi akazi, wankulu ndi wang'ono, kwina kulikonse kumene muli lero lino lachisanu pa 7 June 2024 chaka cha mawachi tikupita kuchisankho, chaka cha mawachi tikukachosa boma losogozedwa ndi Chakwera, boma la kubanja kwa wanthu, ulamuliro okondera anthu akumtundu tikukachosa chaka cha mawachi. Ndisanapite patali, allow me firstly ndimuthokoze Mulungu wamphamvu zonse amene wandichosa ine pa dzenje la manda masiku amenewa, amene wandionjola ine kumsampha wa mdierekezi masiku amenewa, amene wapulumutsa moyo wanga masiku amenewa, amene anabisa moyo wanga mtanthwe kuti adani asaone masiku amenewa. Amalawi ndinadwala zija zopsa, zija zoti ngakhale ine munthu wake ndimadziona ndili mtembo, koma ndifuna ndimuthokoze Yehova wa makamu, komanso ndipereke umboni ku dziko lonse la Malawi kunena kuti palibe munthu amene anayendapo ndi Yesu, amene anachitapo chifuniro chake cha Mulungu, amene amachita chifuniro chake cha Yehova atakumana ndi nyengo zowawa Yehovayo ndikumusiya palibe. Ndipo ndimafuna nditsimikize kuti inu nonse amene mumayima kumenyera maufulu anthu molungama mtima, inu amene mukulolera kutukwanidwa, kukapidwa, kunyozedwa, kusakidwa chifukwa choti mwayima kuti mukonze dziko lanu, mwayima kuyankhulira anthu ovutika, mwayima kulirira dziko lanu kuti laonongeka, andi mwayima muchilungamo. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti kuli Yehova ndipo Yehova amaona. Ini ndamuona Yehova akundichosa pa dzenje la manda. Ndikamati pa dzenje la manda, I mean it. Ndikamati pa dzenje la imfa, ndaliona ine dzanja lake la mphamvu la Kristu Yesu likundiombola, likundichosa ine kuti ndisayikidwe m'manda masiku amenewa. Mwina ambiri mkanangomva kuti Game Changer kulibe wamwalira maliro ache akukayikidwa siku lakuti, mwina mkanadabwa ena bwezi mti waphedwa, ena mti mwina wapangidwa chakuti, ena mukuti mwakuti, koma ndimafuna nimuuze Satana kuti sandikwanisa safikira kukwanirisa zimene iye akufuna pa moyo wanga, because ndili naye Yehova amene wandipasa ine mphamvu zoyankhulira anthu ake, amene wandipasa ine mphamvu zomenyera ufulu dziko lake, amene wandipasa ine mphamvu zochiyankhula chilungamo kuchisiya pa mbalambanda. May his name be glorified. Amen. Ndimafuna Amalawi ndiyankhule choncho kunena kuti kuli Yehova wa makamu. Chinthu china Amalawi ndimafuna ndiyankhule choncho kunena kuti wina afune kaya asafune, zimsangalase zamsangalase, misonkho ya Malawi aisanza posachedwa pa. Wina amve kukoma asamve kukoma, azitenge ngati dolo asazitenge ngati dolo,
akuzimva kunena kuti ali pamenepo ngati president nkumaona kuti chonse chili bwino soko lake ndi lowala, koma posachedwa you are going to vomit the taxpayer of poor people in this republic. Ndibwereze musanza misonkho ya amalawi osauka imene mwadya dziko lino la Malawi, Mr. President. Either you like it or not, koma let me repeat it, kunena kuti very soon you are going to vomit it, chifukwa Malawi akumva kupweteka kwambiri. Ndiyankhule mawu wa Malawi kuna kuti Malawi si Malawi so amene atha kumasekerera kuti misonkho ya anthu osauka izipita kubanja la munthu mmodzi ndi mkazi wake ndi azilamu ake, izipita kwa anthu a mpingo umodzi, izipita kwa anthu ochokera boma limodzi, izipita kwa anthu ochokera dera limodzi. Yet a Malawi 20 million plus akujunjika just because of one person by the name Chakwera. No, ndimafuna a Malawi nditero. Chinthu chachiwiri ndimafuna nditokodze koteratu mogwada pansi inu anzatu amakoti. Mwaonesa kuti simungaope zina loti president, simungaope zina lonena kuti NCP, simungaope zina loti Chakwera, koma mumaopa ndi kulemekedza malamulo. Amalawi aona dzulo, and Amalawi asimikidzira, and Amalawi tiyembekezerabe zazikulu zikuchitika. Teko zigamulo ngati zimene za Malawi sitinayembekedzere kunena kuti kuyambira 2020 ija kunala nyamata ena opereka zigamulo zawo zolungama, koma we thank God for nthawi zina mulungu amalola mfiti zisogolere milandu. Ndicho linga chona kuti anthu amudziwa kuti kunja kuno kuli mulungu wamakamu, komanso mkatikati mwa mbimbuluyo mulungu amaonesa kuti muli nkhosa zake zosankhidwa. So nimafuna ndilemekedze inu anzatu a High Court komanso Supreme Court of Appeal kunena kuti mwayamba kugwira ntchito yanu, andi ndikukhulupirira kuti sikugwira kokha ntchito panoka, but there is direction of heaven imene ikukupangani ready kuti you can come out without fear ndi kuchipereka chilungamo kuziko bam. Ichi ndiye choonadi. Ndimafuna ndikuthokozeni. Chifukwa chani ndikuthokoza? Amalawi mwaona Brigadier Kalumo akuudzidwa kunena kuti from today on inu sinkuluso wa Malawi Immigration, sinuso nkulu wa department ija yona zolowa ndizotuluka mdziko lino. Inu munaphwanya malamulo, inu munasankhidwa mophwanya malamulo. Malamulo akunena kuti president alibe mphamvu za kusankha nkulu wa immigration. Malamulo akunena kuti president alibe mphamvu za kusankha munthu amene ali retired, amene anagwira ntchito ndikukapuma ndikumbwezeresanso pa ntchito m'makampani omwewo aboma. Ndimafuna ndiyankhule kuti Mr. President mulembe mdayari yanu kuti come next year ndi new government mujayankha mlandu oti onongera zindalama zambiri omutenga munthu wanu m'bale wanu nkumaza tibera ife ndalama ku immigration muzina loti m'bale wanu, muzina kuti mwampasa udindo, muzina kuti mwagwirisa ntchito zina lanu loti ndinu president, koma tikayang'ana pa malamulo mwawalumpa, mwawaphonya, mwawalakwira, mwembekezere mlandu kujayankha. Lero muli pamenepo simungayankhe, lero muli pamenepo Attorney General mulamu anu akukutetezani, zonse zili bwino, mukuzimva zili bo, mukutetezedwa, koma Malawi wadziwa kunena kuti zonse zimene zidachitika posankha General Kalumo kukhala mkulu wa immigration kunali kuphwanya malamulo. Munaphwanya malamulo, ndinu munthu wa mulandu, and mulandu umene either you like it or not, koma muwerengere kuti muzauyankha mukangotuluka mboma next year. And Amalawi sitivomera mujayankha ndithu, and chadziwika kunena kuti no, inu ndi akubanja anu ndi azilamu anu, you are there to steal taxpayers of Malawians. You are there to destroy Malawi. You are there to finish Malawi. You are there not to develop this republic. Koma muli pamenepo kuti Malawi azingolira kumangolira. But let me tell you, very soon misozi ya Malawi ikaonekera kuma ballot box. Very soon Malawi akayankhulira kuma ballot box. Kunali anzanu a ANC
amene amazimva kunena kuti ife ndife mahero mu South Africa today. Go and ask them what is going on, what is happening here. Out of 300, 200 and chakuti seats in the parliament, now mipando 70 ya pita akusowa bwenzo kuti apange naye mgwirizano kuti abwerereso boma akhalenso akulamulira dziko la South Africa. Mind you, wait for Malawians come 2025 election, because Malawi tatopa tikumva kupweteka kwambiri. Malawi ni mafuna ndiyankhule choncho kunena kuti ndikubwera ndi program, either you like it or not, maka ino MCP sikukondweresani, and the program imene ndachita kuimva from deep down in my heart. I hear it from my spirit, but as freedom fighter I have to come out and teach all Malawians so that Malawi can know kunena kuti oh ichi ndiye chenicheni. Ine ndimafuna ndiyankhule mosa wopa, mosa njenjemera, mosa yang'ana nkope kuti Malawi. Professor Arthur Peter Mutharika uchi anali president wabwino. Professor Arthur Peter Mutharika uchi amalikonda dziko, ndipo munthu amene uja ni munthu wachikondi chopsa. Either you like it, ena zanyansa chifukwa choti mukuba nawo misonkho ya Malawi, ena zikunyansani chifukwa mukupeperera kuti azikusungirani milandu yanu musamangidwe, ena zikunyansani chifukwa mudakali momwemu mukudya nawo. Koma ine ndimafuna ndiyankhule mosa wopa dziko lino la Malawi. Either ena kuti ndi activist wa DPP, ndi activist wa chani, I don't care. Koma ndifuna ndiyankhule kuti Professor Arthur Peter Mutharika uchi ndi president amene akanalitenga dziko kukalisiya ku Canaan. Ndibwereze chifukwa chani ndikuyankhula zimenezi. Amalawi ndafika ine pozindikira kunena kuti gulu ili kapena kampani iyi yotchedwa kuti Tonse Alliance sanabwere kuno ku dziko la Malawi kuti atikonzere zinthu Malawi, koma kubwera kuno ku Malawi kuti atiwonongere zinthu kuno ku Malawi. Remember, ndayankhula kunena kuti ndikubwera ndi program yosiyanisa Lazarus Chakwera komanso Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo program imene ndikhala ndikuipanga, ndipo ndikhala ndikuyitanisa misonkhano ya Plankhani, ndikhala ndikuyitanisa ngakhale misonkhano ikulu m'madera osiyanasiyana, maboma osiyanasiyana muno Malawi. Ta Malawi adziwe, adzindikire kunena kuti kodi Peter Mutharika ni ndani, anapanga chani ku Malawi kuno, nanga Lazarus Makikafe Chakwera anapanga chani, nanga akupanga chani ku Malawi kuno. Amalawi 2020 kumasika fertilizer mumamugula pabwanji, awa mena mabwera a Lazarus Chakwera amati wadula ali pa 15,000 16,000, akuti lero akukonza ziko fertilizer jali pa 117,000. Amalawi ndibwera ndi program yokusiyanisira ndi usogoleri. Professor Arthur Peter Mutharika anabwera zinthu zitaonongeka kwambiri mu nthawi ya Mai Joyce Banda. Everyone knows sizochita so kuti tiziuzana kapena tizikambisana, koma ndi experience yake yakagwiridwe ka ntchito zinthu zinabwereranso, zinthu zinayambanso kuchita bwino, zinthu zinayamba kukomeranso. Amalawi anayambanso kubwerera ku mabusiness, azimayi anayamba kupanga mabusiness awo kumapita kunja kumabwera, anthu anayamba kugula magalimoto kumagulisa, zinthu zinayamba kuyenda, nyumba zinayamba kumangidwa. Chongobwera nkhuwawe anthu akuba awa Malawi inalesa wakhala pansi kumangolira. So ndabwera ndi program imene ndachita kuimva from my spirit kuna kuti I have to come out kuti ndi position tundu wa Malawi kuti chenjerani, ngakhale mutalandira zindalama zochuluka mwa mtundu wanji pano ndentukula pakoma akuti kulilongwe ukupenda pali ponse ndalama zikuperekedwa kusapa kuti mwango ziponya maderamu, malo mopangira chitukuko, malo mokagula mankhwala zipatala, malo moti mwina Amalawi athandidzire kuti chimanga chisakwere, chimanga chichipe, malo moti zinthu ziyambe kuyenda bwino, ndalama zikungoperekedwa. Ndiye kuli anthu ali ndi mayina 20, kuli anthu ali ndi mayina 50, ndalama zikabwera kungozola kumachita kutukwana, azimayi azibamba ana ang'ono. Ine ndinawo maumboni amenewa. Ndimafuna ndikuwuze na Malawi zonsezo talandira nitazidyani, koma ndili pano kuti ndikusiyanisireni zina la Lazarus Makikafe Chakwera ndi usogoleri wace, komanso zina la Professor Arthur Peter Mutharika ndi usogoleri wace. Sindikuseka, sindikunjenjemera, sindikuopaso kuti ena yankhuwa kuti chani, but I'm here and I will be here up to 2025 pa siku la mavoti. Niza yankhulaso siku lomwero.
palibe kuti yayi kupanga campaign mwakuti I know what is democracy means. If you don't know democracy, then you can zip my mouth. But if I know what is democracy means, nobody can zip my mouth because I know what is democracy. So nimafuna ndiyankhule kuti mawu awa chiphunzitso ichi ndikhala ndikuyitanisa misonkhano, ndikhala ndikuyitanisa misonkhano ya asitolankhani, misonkhano ya mabwalo osiyanasiyana muzimva Malawi kuti tikuuzeni ife kuti no musamale ine ndikusiyanisirani pa maboma awiri awa. For Malawi, you have experience. Yes, mene zachitika pa 5 years imene. Yes, mene zikuchitika pa 5 years imene. Kutena kuti 5 years mwakhala zisiru za wanthu. 5 years kwa pedwa anthu. 5 years kwa kapidwa anthu. 5 years kwa phwanyidwa magalimoto. 5 years taonapo anthu akusowa mtendere. 5 years taonapo president akukhala chete osamanga mbava. 5 years taonapo president akupanga defend zinthu zoyipa, zinthu zonyasa. 5 years taonapo president akulemba anthu ntchito utanapuma pa ntchito. 5 years taonapo president akutenga achala mwache achanache kuwapasa zimaudindo za zikulu mboma. 5 years taonapo ife president akutenga zipongo zache mipingo yache kuipasa zinchito, kuipasa zochitika, kuipasa macontract. 5 years taonapo president akuenda maulendo achisawa, maulendo opanda phindo okodoka ndrama. 5 years taonapo president akutenga anthu 100 ochuluka kupita nawo mkunja kumakasangalala kumakanjoya. 5 years Amalawi maona zinthu zikudula kwacha ikukhala ngati chizude pa 5 years. So ndikulema kuti ndikubwera ndi program ya kukuuzani ndi kukusiyanisirani pakati pa Professor Peter Mutharika komanso Lazarus Makikafe Chakwera amene watenga anache wonse kuwapasa ntchito zoti iwo akhale ndi kuthekera kopitiriza kudya ndalama za Malawi. Kukhala ndi kuthekera kuti ndalama zonse za Malawi zipita kubanja kwawo. Achakwera president, maya kwawo first lady, mwana wawo mmozi bwana ndogwira ntchito State House, ma contract ka ku immigration kuti kumpasa, anawena ku embassy, anawena kuti apongozi awo kuti azilamu awo attorney general, azilamu awo chief justice, azilamu awo zimaudindo zosiyana-siyana, ma construction amboma, azilamu awo, azipongozi awo, aziphawo, azizawo ku mpingo. Kodi Malawi muno mpingo ndi Assemblies of God okha? Malawi muno mulibe mipingo. How many churches, how many religious groups we have here in Malawi? Ask yourself, Malawians. How come could all religious groups we can have only one church to be favored with president? No, there is something behind. So no, this is time now for me as Mr. Game Changer to tell you the truth. Amalawi nkani ya maidi ilinkati ziwani kuti kuli maidi amena kutoleredwa, amena akuma ujido kuti maidi watifuna tikatae apanga expire. Koma according to my evaluation, maidi amena jafuna za gurisidwe nchito. Mukapita ku NRB offices, ba ID akutengedwa mukati ID yanga inata, nde mukapanga apply ina ya sopano. Ikatuluka kuza ndibwere sajaka reja tisu ngandife kudoko ngati ndiyao. Ziwani kuna kuti there is danger in that ID. So Malawi konsekani kuna kuti ine ngati Game Changer, I'll stand and fight for that. Ndiyakule pano kuna kuti madera ochuruka up until today ku Southern Region, ku Northern Region, antalibe ma ID, ataenda chaka, ataenda zaka ziwiri without ID. I'll stand up and fight for those people. Because Malawi, the Malawi watu, no fear, no retreat, no surrender. We are here to fight. Chifaziko lato sitilivomera kuti wina apitilize kuliononga come 2025. So Amalawi ni mafanandi yankule choncho. Kuti ndikuuze ndikunena kuno. Brigadier General Kalumo now fired according to the constitution. 2. Muchiro kuti amene uja mukamamuona anali Chakwera, inali business ya Chakwera, immigration inatengedwa ngati immigration of Chakwera and his family, and now kutamanga kwa Tabo Chakakanjerenda afuna kuteteza ma business yao, kunali kochokera zindalama zota azipangira kampeni zimena kuzimwaza zokhala ngati Nyerere, zokhala ngati michenga zopanda ntchitozi. So wachosedwako munthu uje tembekeza kuti kubwera munthu wina
amene akhale akugwira ntchito yokomera mtundu wa Malawi, osati munthu amene atha kumapanga ma fake passport ndikumangobera mabiliyoni a Malawi ndi ma fake passport. Amalawi akafuna kuyenda ndikumakadika. So ifeyo ngati nzika za dziko, maso athu alipenda paliponse pa nthambi ina iliyonse ya boma including president office, kunena kuti no one amene atatisipangire ife za uchitsiru up to 2025. Koma remember, Amalawi dziwani kunena kuti that guy, former president Professor Arthur Peter Mutharika, amene uja ndi katundu wa boma, amene uja ndi chirombo, amene uja kudziwa bwino kuna kuti dziko imayendesedwa mwakuti, imakonzedwa mwakuti, imaonongedwa apo, imakonzedwa apo. Ana Malawi tichenjere kwambiri. Ine ni Mr. Game Changer, pitirizani kutipempherera. Ambuye akudalitseni ziko.